Nozinzile. Intoni Jwagga? Sokusitya wedwa Nozinzile iti leyo ungandenzelanga mfazi kawenza kaloku mfazi. Kaloku Jwagga kuphela kwaleswekile ngoku kwala kofu incinci ngoku. Iphi imali yothenga ukutya? Iphi? Uyayivimba. Mna ndizivelela emsebenzini ndidiniwe. Uyayivimba into Nozinzile. Nasebusuku ubuthe udiniwe. Nozinzile. Iphi imali yothenga ukutya? Yima iphi imali yothenga ukutya? Yeah? Iphi imali yothenga ukutya? Oh, hayi. Kaloku Nozinzile ndendacinga into yoba manje beno-Capstex lo wenziwayo. Kwaze kwathini ke ngoku? Ungqayimbana ndezoba ngu-Capstex wami. Ungqayimbana? Ungqayimbana agcina imali yakho. Agcina imali yakho. Awuyayigcina kanti mfazi. Uyayigcina lula ungqayimbana imali yakho. Ugcina kakuhle. Kule veki phela bendinike i-R10. Wandinika ke ngoku uphinda ndinika i-R10 yami. Awuthenga ngayo isola. Yaphinda ke ngoku amnika enye imadlana ngokuba Gqayimbana! Kudala ndakubabaza kanti Jwagga. Gqayimbana! Dad. Kaloku ubuthe ngu-Capstex wami. Gqayimbana. Uyiphi imali yami? Wo ilahlekile tata bendibeke kulaa ndawo bendikuxelele. Hayi Gqayimbana. Unozinzile uthe ukutya kukho bendithe kuwe le mali ligcina kuwe kuba kaloku sizothi xa kuphela into apha endlini simane sithenga kuwe wathi wena uyi-banks yami. Ngoku ilahla njani i-banks imali? Akathanga ulamabhosi imali ayilahleke e-banks? Hayi ilahleki. Ntona kaloku ungqayimbana akayobhenki. Kanjani? Akayobhenki ungqayimbana. Ungqayimbana. Uthe ungqayimbana ibhanki igcina imali nayo uyayigcina iyafana. Uthe akukho ama-charges. Wathi yena wathi akukho ama-charges. Uthe ibhanki ina-charges. Wena njengunengqondo nje ungacaba fama yibhanki le. Ibhanki le. Hayi inene. Dad. Kaloku mna ndiyibhanki ngenanzala. Nyhani mama ndiyayigcina imali andiyazi. Andiyazi nyhani uba ilahleke njani andiyazi. Yava ke Nozinzile yamvumntanyana unyanam yibhanki ekwaziyo uyinyakekela imali. Gqayimbana ndiyamthetha. Gqayimbana uthini imali eyadlala ngo-R100. Mayivele imali. Ilahlekile nyhani tata nyhani. Gqayimbana. Dad. Ilahla njani imali? Bendiyifake phaa kulaa matrasi ungaphaya. Andaya bayiphi. Sistele Gqayimbana. Uchubekanga Gqayimbana. Awuthanga kum unanzala. Inzala yakho incinci awutyi imali yami. Gqayimbana! Dad. Gqayimbana! Dad. Imali ayiphi? Ilahlekile dad. Ubulindele ntoni Jwagga? Ubulindele ntoni ke nyhani ke xa uthini ubulindele ntoni? Gqayimbana! Dad. Ngibona kakuhle. Gqayimbana! Nyhani imali ilahlekile undibethela ntoni kodwa imali bendiyibeke phaa kulaa kamera. Andiyabe ilahleke phi ke. Gqayimbana ilahleka njani? Ilahleka njani Gqayimbana? Imali ilahlekile ilahleka njani? Kodwa ndim nawe abahleli apha endlini unozinzile usemsebenzini uzandofika ngoku kodwa uthi wena kum imali ilahlekile. Kuthiwa yinto le ndawo ilahlekile. Ilahlekile. Gqayimbana ndiqhelwa kanjani? Jwagga uzambetha umntanam. Uzambetha umntanam. Umvimba ngamnye eva R20. Andithi 100. Yini? R20 Nozinzile. Iyabe mihlanu le mivimba. 1 2 3 4 5 ne? Betha 1 R20. Ndif hlukane ke ngoba ngesithethe ngemali. Ngoba Hayi bo Jwagga. Jwagga umntana Cela kumfundisi. Cela kumfundisi. Jwagga. Into engaka engenangqondo inyenye. Hey, vula isandla. Yini Jwagga? Esibili, 40 rand le. Yini Jwagga? Cela kodwa Oh Jwagga umntana. Betha kwesi. Betha kwesi. Hey man, vula isandla. Oh Jwagga. Betha kwesi. Akayenzanga ngamabomu. Usiza ngitshona uziza. Akayenzanga ngamabomu. Betha kwesi. Oh. Yini? Cela amaphoyiseni. Oh Jwagga. Jwagga. Tata. Jwagga umntanam. Yini 40 rand yam. Utyana rand yam futhi. Hayi ke. Akaxoki. Dlala granti yakho. Hayi akaxoki. Sekude wabanda nalethi. Hamba mntanam, hamba. Jwagga.
Hayi jwa, hayi. Uvobo ungayibhali. Hayi jwa, hayi. Uvobo ungayibhali. Usenzile Utheni uba xa ndingekho umenza ntoni lo mntwana? Xa umbetha kanje ndikhona. lo mntana uzoyazi njani ngespolisi. Lihambe manje kokwata tuzofa mala shimbethi shimekota kwantu tuzofa limala shimbethi imivivi yabihlanu kumele imali noba ndizithengise data uzuva mali apho ndibethi imivumbi emihlanu bathi 20 rand. Inzala yakho. Sashiyakela Jonga inzala yakho. ndingade ndikuveze i-17 rand nansi eshiyekileyo. Bekumnandi ngokumbetha pha ubuhlungu kuni ndizinzacela emapoliseni ngokumnandi kum ndiyatyanga. Hayi urong uNgqayibana kodwa ke urayithi. Utheni ukuthini ukuthi uNgqayibana uwrong right? Ubuthe jwarha. Andithi uthe umvumbo omnye. 20 rand. Imalini imali yakho kuNgqayibana? 100 rand. 20 rand. 40 rand. Wawudumana usitshwa. 40 rand. Sheke i-60 rand. Ibhatele imali yakho kuNgqayibana. Ngalami Imali yami uNgqayibana. Hayi ndandiyasapha ngqo nam xa ndibethe ndizakunika imali yakho. Andifuni le nduku yakho ndizofuna elam iswazi elikhulu ndiyabuya ngoku. Nosenzile. Yintoni jwarha? Nosenzile. Yintoni? Nganda le ntana ingandilimaza le. Mna ndingena. Nosenzile nganda. Soze. Bethe ahlukane umcimbi wami nawe yenzeke ndizakunika i-100 rand yakho. Izakho. Hayi Nosenzile nganda. Ndithe jwarha salundifaka mna. Andindandikunqanda nawe ubethe intanam khongozela uNgqayibana akubethe. Hayi. Andithi uNgqayibana umvumbo omnye yi-10 rand izawuba 10 imivumbo yakhe. Yizakho tata nam ndikubethe. Anengqayibana yi-10 Izawunikubethe. uyifumana 100 rand yakho. Hayi Nosenzile nganda. Hayi Ngqayibana hayi. Kodwa nje imali apha kuye. Ewe jwarha yeyakhe yiyeke jwarha yiyeke. Lililililili. Boyilahlanyana. Uyayiculela le mali. Unemdaba enentloko aphinde bafana nengqondo He? nam nayo ingqondo idiot. Mayidilililili. Mayidolololololo. Mayidililili. Thetha Nosenzile manje. Ndithini na jwarha? Into oyithethe emntaneni yilindele uba kusasa uzayithetha kuwe. Tata awuchubekanga awunangqondo awuchubekanga tata awunangqondo uyakhumbula usitsho majwarheni jim ngoku kuphopho majwarheni